Шумбрат уледе, вечкевикс ялгат, шумбрат уледе, эрзят. Ушодтано васенце кортамонть эрзянь эрямо пингеденть. Кавто валт седе, косо минь сёрмадтано те видеонть. Те Батурин ош. Тако-ли те ульнесь Иван Мазепа гетманонть прявт ошокс. Тесэ ульнесть пек ламо ломанть эрясть. Ансяк вейке тёжа сисемсядт кавксоце иестэнть, сундерьковонь омбоце чистэнть, ошось ульнесь саезь Московонь ушмантнэсэ. Ды максозь ульнесь ушмантнэнень нарьгамос. Весе ломантне ошсонть ульнесть изнязь, чавозь, печксезь, эйкакшт, тейтерькат, цёракат, атят, бабат, киньгак эрямо эзизь кадо. Мезе сайсь кирдивиесь Московонь, ансяк пушкатнень саинзе ды теде башка тесэ ульнесь покш церькува. Церькувасонть ульнесь баяга, конань теизь тако-ли те ошонтень ульнесь казне. Баяганть лемезэ ульнесь Гулька, голубь. Течи те баягась Оренбург ошсо Никольский собор тосо ули, те баягась тосо Никольский ошсо понгавтозь. Мон а содан, ледстить, косто сон саезь или а ледстнить. Те кода свал. Нельгемс, саламс ды максомс эсь рузонь лемтензэ. Паряк секс минек таркатнесэ зярдояк арасель татаронь история, эрзянь история, мокшонь история. Ульнесь ансяк история государства российского. Эрзянь эрямопингеденть кортазь, минек сави сеедьстэ ледстнемс те историянтень. Ды секс эрзянь эрямопингеденть кортамга минек эряви чарькодемс, а косто саевсь те вана самай Карамзинэнь История государства российского ёвксось. Эрясь-аштесь царь-ава Екатерина Вторая, мон а карман ютавтомо эрзякс лемтнень, Екатерина Вторая. Сон чачсь ды кассь Пруссиясо, Штеттин сестэ ульнесь ошке, тетязо ульнесь генерал-фельдмаршалокс Пруссиянь. Секс сон содась, кода эряви ванстамс эсь эрямопингеденть историядонть содамочинть. Тосо, Пруссиясо, путсть пек покш питне тенень. Ульнесть музейть эрьва кодат, эрьвась содась, кие, кие косто сон моли, кие сонзэ тетязо, покштязо, седе тов. Ульнесть книгат, ульнесть картат, кеврунгот. Зярдо Екатерина понгсь Московов ды теевсь царицакс, сонзэ ульнесь покш мелезэ содамс, косто саевсь Московось. Сон чарькодсь, кодаяк система арасель се шкатнестэ. Таго мезе тейсть Ивантнэ, лемдизесь пряст Рюриковичекс, таго мезе тейсь Петр Первый, зярдо Кенигсбергске, Кенигсберг ошсонть муизе, ну, муизе, саизе Радзивилловской летописенть. Таго мезе ульнесь теезь. Ансяк система кодамояк арасель. Весе те юрось эрямопингень ульнесть балладат, эрьва кодат морот, ёвкст, ды сыньгак ютковаст пелькстасть. Теде башка Екатерина ловнынзе документтнэнь, конат ульнесть тосо кирдий документтнэнь. Ды неть документтнэстэ сон чарькодсь, Московось моли, ну, васенцеде, Московось ульнесь стявтозь Орданть пингстэ, ды те масторось, Московонь масторось, моли Ордастонть. Екатеринань арасель мелезэ улемс, кода сон сестэ мерсь, азиатонь царицакс, сонзэ ульнесь мелезэ улемс Европань царицакс. Секс сон сась мельс теемс те конструкциянть, системанть Московонь эрямо пингеденть историядонть. Мезе теемс, вейке тёжа сисемсядт 83 иестэнть, мон чарькодян, а весе эрзятне вечкить, зярдо минь вана иетнеде кортатано эрзякс. Ансяк те а стака, ялгат, те минек келесь, те минек валтнэ, эряви сынст содамс. Вейке тёжа сисемсядт 83 иестэнть даволковонь омбоце чистэнть Екатерина путызе кедьчелькезэ указонть ало. Указось ульнесь комиссиянь темадонть. Комиссиянть лемезэ ульнесь рузокскак а пек мазыйстэ, но истямо келесь ульнесь. Комиссиянть ульнесь лемезэ истямо. Комиссия по составлению записок по древней истории преимущественно России. Та кода а мазыйстэ, истямо ульнесь келесь. Пурнамс те комиссиянть, анокстамсто те указонть, Пурнамс те комиссиянть сон максызе графонь Шувалов графоньте. Андрей Петрович Графов, Андрей Петрович Шувалов, нолдынк чумом, ламо кортан. Тень пингстэ вастовсть валонзо Катериной, Катеринань комиссиянь кочкамсто, предпочитая послушание, прилежание, точность остроумию. Остроумие те сестэ ульнесь аволь ракиця ломань, те ульнесь превей ломань. Превтне эзть эряво, эрявольть кунсолыця ломать. Васняк арсесть теемс прявтокс те комиссиянть Фридрих Миллерэнь, мейсь сонзэ ульнесь эсь историянь департаментэзэ сестэ. Ансяк Миллер ожоковсто кулось, а департаментсэ те ульнесь вана те куншкась, косо те историясь ульнесь сочинялась, кода сестэ мерсть. Кода сон важодсь, минь содатанок Александр Васильевич Храповицкоень ледстнематнеде, мемуартнэстэ. Те ульнесь Екатеринань статс-секретарезэ. Сон ёвтнесь, Екатерина пек эрязасто важодсь те комиссиясонть. Сон черькслесь, витнесь, пелькстась, сялдсь, эрьва кода полавтсь. Сон пижнесь, минек а эрявить неть факттнэ, минек эряви се, мезе эряви монень ды мезе эряви Россиянь империянтень. Ну, натой Храповицкий ёвтни, сынь кортасть истя лемдязь сестэ Владимир князенть Рязанень, ды вансь веке летопись, а те летописьсэнть ульнесь сёрмадозь: Рязанский князь Владимир был убит на реке Сить. Екатерина арсесь, те сон ордань каршо чийсь, кода сынь арсесть невтемензэ. Ансяк мейле вансть картатнень лангс, а Сить леесь те тосо косо течи Тверь, а Рязанесь те 300 вайгельбеть. Лиси сон оргодсь орданть эйстэ и та-косо тосо Тверь маласо сонзэ чавизь. Ансяк тень кувалт монь ули кевкстемам, бути ваномс картанть, Рязанстэ Тверь ошов кодаяк а понгат Москов апак сова. Ансяк Московдонть тосо валгак арась. Паряк, Московось се шкатнестэ арасель. Минь теде содатанок. Комиссиясь важодсь аламодо а кемениеть ды вейке тёжа сисемсядт 92 иестэнть комиссиясь важодеманть прядызе ды вот те пурнызе те конструкциянть, камбразонть, скелетэнть. Се шкастонть таго мезе полавтомс историясонть Россиясо кардазь. Ней вана, ней вана, тень лангс нежедезь, Карамзин, Николай Михайлович истямо ломань, атятне-сэрдятне сонзэ ульнесть Карамурза буень, Ордань, те Ордань буесь. Сон сёрмадызе те эрямо пингенть История государства российского. Сёрмась, сёрмась сонзэ аламодо а кемень иеть, сонгак истя кувать сёрмадсь. Ды зярдо сонзэ сёрмадызе, сонсь пшкадсь, келя, эрямо пингесэнть ули манчема. Те вана эрямо пингенть, конанть минек ано, конанть миненек анокстызь, минек невтить теке видечи, ансяк минь содатанок те ёвкс. Мон содан, эрзятнень ютксо ламо, ламо превей ломанть, ды мон арсян ламот анокт ней кевкстемень, а мезе, Карамзиндэ икеле, Екатеринадо икеле кияк мезяк эзь сёрмадо? Виде, ялгат, сёрмадсть. Васень теде мон ледставлия Лызлов Андрей, Петро, Андрей Иванович Лызлов. Те ульнесь кирдий ломань, пек таланов, содась ламо кельть, литвань, польшань кельть содась. Ды сон сёрмадсь скифень история. Скифень история сёрмадсь ансяк те сонзэ сёрмадовксозо зярдояк арасель, эзизь путо конёвс сонзэ, зярдо сон эрясь. Те сонзэ сёрмадовксось, книгась, лиссь ансяк сядо иеть ютазь. Ульнесь истямо нолдыця, книгань нолдыця Новиков. Сон кавксть нолдызе те книганть «Скифская история», ды пек кежиявтызе Екатеринань. Екатерина теде мейле сёрмадсь указ, ды Россиясо ушодовсь цензура, книга, книгань нолдамонь цензура. А сонсь Лызлов понгсь, а сонсь, чумо, Лызлов кулось, а сонсь Новиков нолдыцясь понгсь пекстамо кудос. Кеветее иеть тензэ макссть. Аволь ансяк неть книгатнень кисэ, ансяк те башка ёвтнемась, башка кортамось. Теде башка, мезе эзь вечкеве Лызловонь скифень историясонть? Васенцеде Лызлов мезеяк эзь корта монголтнэде, конат састь. Татаро-монголт валсюлмавксось те Катеринань комиссиянь эйде. Теде икеле эзть корта. Татар Лызлов сёрмадсь, састь ордатне, састь раськетне чилисема чипеле ёндо, те кодаткак ульнесть а татаро-монголт. Теде башка Лызлов тешкстызе, Московось ды Киевесь кодаяк апак сюлма. Неть раськетне, Киевень, Литвань, Польшань ды Московонь раськетне, те башка раськеть. Теде башка Лызлов мезеяк эзь ёвтне неть ламо-ламо летописьтнеде, конат, конатнень муизе се комиссиясь, кода муизе, теинзе. Минек шкатнестэ Московсо ульнесь нолдазь Лызловонь книгась, книгась вете тёжат экземплярт. Мон а содан, те алкуксонь сёрмадовксось или аволь алкуксонь сёрмадовксось, пек Московсо вечкить витнеме эрьва мезе. Теде башка мон ледставлия течи Татищев Василий Никитичень, теяк ульнесь кирдий ломань, течинь валсо меремс те ульнесь успешный менеджер. Косо ульнесь таго мезе эзь лисе или стака ульнесь теемс, сонзэ кучсть. Ломанесь ульнесь се шкань, кежей, пек виде, пек вечк видечи, кода чарькодсь се видечинть. Сонсь наргась ломать, вана кавто ломатнень пултызь, меельце ломатнень конат пултызь, Жоляков Тайдула ды Касябике башкирканть пултызь, ансяк кемемань полавтомань кисэ сынст вийсэ христианныкс теизь, а сынь велявтсть исламс, сынст тень кисэ пултызь, вот те сёрманть Катеринане пултамодо, ой, царицантень пултамодо нолдынк чумом, сёрмадызе самай Татищев. Ансяк сон сёрмадсь истямо история, сонзэ лемезэ ульнесь История России с древнейших времен. Таго мезе истя, паряк манявинь. Ансяк Татищев понгсь опалас, опала те валось а содан кода ёвтамс, а вечкемас понгсь царьтненень. Мейсь? Сон муизе тосо Уралсо, такосо монастырьсэ муизе самай се Радзивилловской летописенть оригиналонть, те Нестор летописец сёрмадызе таколе. Ды те оригиналсонть, оригиналонть ловнозь, сон чарькодсь, Петр Первый манчесь, зярдо сон те Радзивилловской летописенть сёрмадсь Московонть Киевстэ молемадонть. Сон понгсь опалас, ды сонзэ сёрмадовксось зярдояк эзь ульне нолдазь. Сонзэ, кода мерезь, ульнесь официально ёвтазь, те канды зыян Россиянь империянтень. Ды мейле мерсь, неть весе сёрмадовкстнэ ёмасть. Ёмасть. Сонсь Татищев эрямозо прядызе Велесэ, вейке чистэнть сон саизе церьковань старостанть, мольсь церькував, ёвтызе попонте, ёвтнесь попонте пежетнеде, попось нолдызе чумозо, крестьянтнэ чувсть калмо. Сон сась кудов, а тосо сонзэ учось царицанть пельде гонец, кучозь ломань, кона сюск сонензэ орден ды чумонь нолдамо. Сон мерсь, чумонь нолдамонть кисэ сюконя, а орденэнть велявтык царицантень. И веть сон кулось. Истямо вана ульнесь ломань. Ды сонгак, чумозо, весе чумозо ульнесь вана мейсэ. Сон эзь нее кодаткак сюлмавкст Московонть Европа марто. Вана истямо история государства российского. Секс, зярдо минь карматано кортамо эрзянь эрямопингеденть, минек эряви свал содамс, весе, мезе минек ёвтнесь школат школасонть, весе минек невтсь киносо Александр Невскойде, Дмитрий Донскойде, те манчема. Истя арасель. А кода ульнесь, минь карматано вешнеме, эрявить шкат, вийть, минь карматано арсеме, пелькстамо ды кортамо мельга молиця кортамосонть, карматано кортамо се шкадонть, зярдо минек таркатнес сась ордась. А монь тынк туртов ули кудонь кармавтома или домашнее задание. Арседе, Москов пек вечки прянь шнамо. Кенигсберг брали, Казань брали, А вана ней кияк а кавтолды, Рязань ошось тако-ли эрзянь ош ульнесь, Арзамас ошось тако-ли эрзянь ош ульнесь. Кевкстемась, зярдо Рязань ды Ардамас Арзамас теевсть рузонь ошокс. Арсетяно теде ды вастомазонок вечкевикс эрзят.